Phonglangpi aroi along Kapangbop lapen battery current kemai Dovai kechor pen ok ri଼longlelo KRAA KSA KERUF KATSSA Lakhain ko Raponilip constituency kaparlo kalyoni mate Phonglangpi alang royalong battery current pen ok kemai lapen bom Kapangbop Dovai kechor pen ki ok ri଼longlelo pusi KRAA KSA KATSSA sodak pen pachinipon. Phonglangpi mate kalyonia royalong non malom arniwang bom Kapangbop battery current pen ok kemai pen ajok langroya ok kiver de japan angring do tanglo athiki langroy langjeng anta ingthir thedetlo lasi non pen ki madutami langroya long Dovai kechor la pen bom Kapangbop battery current pen ok kiri long lilo jongsi patoyti pen ridet pulote Keria bangla pen kachonam duna tuma pansitame sodak pen insai ponang kokpo puta karbirong asaramaya tumpen perang kya thengno ningjepon. Lapen hapu KSA tumpen kaningjepon ki non kibang jilang arnike madua khaitame aronre pen jong silang okiri thekdun longlok pulote sodak pen insai ponang kokpo puta than pachinipon. Lapen Dovai kechor bom Kapangbop battery current pen okiri abang ington ponvek nangji pusi Chuning Ripon. Then larong asar mai, then concern youth of Nilips at tumpan je lason asai kedeng pot dan hiltum department kan ta nang kehang pot coroik lo, si alang hitum kedeng asai bang ini lo hiltum ta unpen ke forest department pen ta cerap dun po walang hitum pen collaborate pen si lahai ke illegal hormone bang ke stop naik angko. Di penal itumla Environment Protection Act ala arona pen lalang roy okiri tumpan ka exploit ajoine penil tum dak pini lamthi pache tagaloni tum radapan nitum kese hin pen pudui bank lalo ningkan krip tro prang ke lang tamiu stamino la electric shock la pen la poison la private company tum ka selama poison medicine samukha la pen okiri jo ne penangan lang ka henu dolo la si kadu ko vi karbi punon akapreka akhai tum punon rengma punon madu amunin samel okiri bank la illegal pen la hai powerful poison pen banke ri଼longlelo pusi ile to mahin penta rar fan kese hin meta pachetag jongsi ridat polote nang to mahin pen kapya kangsai pipon po jongsi pache tagdela pipen dalang itum klem thulang polote labangge nenil tum concern youth pen ahin penta kangsai padupon po la pen kese hin banil tum ingsai pon po ronga sara ameya kadogo ve kadogo yang ton besenil tum labang so amai bangke kangsai phantami mu padupon po kado ari masong to pa dami lamte si kehang ben roksi tu nang chitong lo pen alang tum labang so amegi phapo choropar piglo benang to media akor tejir poten menang citong po choropar piglo pini langroy long okiri bikhe ka bangke kinang sot nei bangke bom Kapangbop pen okiri pen battery pen kepa electric socket pen okiri aparte Dovai kechor pen okiri la son thom pen ajok okiri hormu bang ington nangi pusi labang song deng ke claim dolo labang so long niltum tame chedon dun lo lapen alang tum kiri ahut kopini angdeng theklong lok potang tum kangsai angdeng na ronga sarpen kedeng nang ya rondo lapen forest pen keleng nang ya rondo alang tum ke klema kangsai long nil tum tame cherap dun doji lapen nili kadu bena chuning ri le helo la son thomo hormu bang langroy kapang thir ji aphat koloni bisi kaleni langroy Phonglangpi alang usipulo bangso langroy kapang thir ji aphat mu tame kewang jilangarni lawang soalang roy pang thir edlo pute munit monohor kado nami akhirap tepik ji jelang kapang thir pa abse okki kapalang nutap hala bangsong ning ka claim klede ji pasini chuning tin la electric socket bi bom Kapangbop lapen Dovai kechor la son thomang hormuang bom abang putin khei tum setame break jam khei tum sel bangsong ning ten kache pe lopen langroy kapang thira kam cerap ram pe timan sini si pen lam sini lam pe pan dak madok Choki holapen Anil Sonrongpa report
NE for Be Life.